Ti Masakbayan. Di napalabas, inalukoy ni Trixie ni Lester, ama pan iti ospital tapno agpaagas. At dadagiti ka nito asan anasaya at isungbat ni Lester. Ngaming katawalaan ni Trixie, tamaawatan na ti kasasaad ni Lester. Kabayatan na, saan ang nagustuhan ni Larry ti sungbat ni Trixie kankwana. Isu akayat na abalsen ti balasang. Iti may sang aldaw asimrek ni Trixie iti silid ni Lester. Nasdaaw ti balasang. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas anapauluan. Caregiver. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Di ka man lang marabakan. Mapantay di ospital. Ha? Ay na, amumot gayam ti mang rabak, sir. Kunak no agbugkaw laang ti paglaingam. Kinapudno na. Adu dagiti banag anasursurukan ka. Caregiver ka talaga. Imbag man, tay magsap di tautak yu dagiti banag anasayaan. Orayan nakarod, sir. Inakbit agpalas. Napagbalbaliw mo ti pan nakadismayak iti biyaga. Saan nga min arumbang asayangan nyo ti biyagyo, sir? Apaya nasapa ang nagungur ti may saadugan. Asino tinasapa pimanaw? Saan ko nga mo, sir? Adakmat itay ije kusina. Kunakno da kayo. Ningatalari tinangirwari ti logan? Inakitaan ije kwarto na no awan ijay, sir. Sige, no awan ijay. Kaawatan nga iso tinangaramat iti may saadugan. Mabiit lang, sir, tayo nakitaan. Naglokon. Kaawatan nga inayaban na ti driver. Kapilitan na siyak ti maneho iti kutsek no rumwarak. Nabayag ka din day taasakit yo, sir? Saan mat? Kanayo nakakaslan na bannog. Nalakaak nga gurigor. Intun kwan, agdaringunguak. Apoy adi yung sinigod pa idi. Napnapan kami idi. Diyan makita da sakit ko. Iso ti agasan da. Diyan makagapo. Di da pa'y maduktalan. Kasano nga ron ti pan nakaduktal da, sir? Idi adu ti limitam iti kodil ko. Kan kanayo nak nga agdaringungo. Nasakit dagiti susup ko. Kat impalaptes dati darak. Kat iji anamuan nga dagayam lokimyak. Kat ijay kamatan asim mo ko. Adapay mo tremedyo na dayta. Intuloy mo lata ko matinagyan iti ospital, sir. Kaya mo therapy ti imbaga ti doktor. Amom, sir. Adun ti amok anak pakimo. Kat simaya at ti kasasaad da. Survivor da kunak man laengen. Naibag-abigat yo, doktora. Ulitak ti agkid daw iti dispensar kada kayo. Naimbag abigat mo, Mat. Di nagpagdanagan. Naawatak ti nariknam iti. Iso anak kaisawang ka iti madi. Agyaman nak iti pan nakaawat yo, doktora. Umanugutak iti insingasing yo nga agkemoak. Okay. Nasayaat mo kasta. Kapilitan nga agyan ka diti ospital, tapno mabantayan ka anaimbag. Umanugutak ko, doktora. Sa nabale, tada caregiver ko analaing kan nasayaat. Caregiver? Kunak no girlfriend mo itayan. Nakaturog mat ni Sir Larry ije kwarto na, sir. Nakaturog ko nam. Aldawan Anya ka di ti pakariribukan nyo ditoy. Apay no nakaturog ni Larry. Napuyatan man nga tan nagbuya iti TV ije kwarto na, Adda ka di parikot. Apay akas lang mariribukan ka, klaro. Nanggag ko nga ti ungor ti may salugan. O sino tinangaramak? No danilari ako na ni Aisa. Sige, tawagak ti driver. Masapol amaamuan tayo no nangipanan na itilugan.
Apay nga inruwar na. Tapno maliklikan ang mga anti-cancer cells iti utak kan duri, ijay duri iti pangitudukan tayo iti enthratecal chemotherapy. Iti dori ti pangitudukan nyo, doktora. Apay akas la kabutang mo. Saan ang nasakit? Mabayag ka di, doktora. Saan matket di, ngam aganos ka? Ta saan ang maminsan ang maarami daytoy? Maulit pa'y? Depende, no. Kasano ti panang accept ti bagim iti agas. Sige, doktora. Agano sak. Damat nagungor alugan di tarwar. Napanan nga tati driver. Awagam ta umay dito day ta driver. Apag inaramat na tilugan adin ay impakada. Ayan gayam ni Trixie. Apay nga awan ditoy. Awan mat ije kwarto na. Tanasapaan na pan iti kwarto ni Sir Lester, madam. Imay ka din nangalay ti kanan ni Lester. Ay, saan pa'y mat, sir? Ni, itaman pa'y. Kat sigud mat amasapa nga umay mangala. Tapatumarin na amasapa ni sir. Apay ngay. Ay, mapanak man iti kwarto na. Hello anak, kumusta kan dita? Ada kami ka ni Sir Lester dito ospital nang. Sa anak manan ang makaawid pa'y. Sino tina ospital, anak ko? Saan ka di asaan akayat ni Sir Lester ti agpa ospital? Naalukoy kumatlaang nang. Madamapay ti ado a laboratory test kan kuana. Sakbay ang maisayang katiki mo. Kasta ka de. Ay nagadumagayam ti kasapulan. Wenang, kasapulan akitaan dapay analaing, no awan aberya sakbay ang maisayang kat. Ay, sige pa'y narod nang Sapay ko mga road ta maimbagan day tabos mo, anak ko. Bye! Apay ang nagdesisyon ka nga imay dito ospital, adi mo impakaamupay kada lolo kan lola, sir. Nauna ak tinagbayin. Takanayon dak idi akong binsiran nga agpa-ospital. Ngam adutin sawsawang ko kadakwada amadi. Hay, pagmadyan na ngamin ti darasudos no maminsan. May mayat matlaang nutong palan ti pamagbaga dagiti nataengan. Mas dawak nga rod. Nuapay asika asaan ang nataengan ti tinungpal ko. Agpapigsa ka nga rodan, sir. Tapno daras ang maisayang kat ti umuna nga stage ti kimom. Anyan to nga tati ko na anda lolo. Numamuanda nga da akon dito ospital. Masapol nga ipakamok daytoy kanilolom. Di namat gayam amo nga may kaditi ospital. Adda kada kayo dayta, doktora. Anya kaditi bilag ja caregiver mo? Taiso titinungpal mo ako nam. Jack man mo, doktora. Idida mo. Uray pagsasawak, kat ikat katawan namat ngamin. Nakita kan kwa na, ti uray kasano ti rigat da iti biyag, kat naragsak lata kasasao. Numaminsan, datayo at tao, kat lahisan tayo ti marigrigat. Idinto ta ni Apo Jesus, kat imay dito'y lubong ang nagbiag akas marigrigat. Kat saan ang nagnaad iti palasyo? Iti pa'y kulong dagiti dingwan tinakayanakan na. Saan kat nga iti ospital, wano dakla balay. Husto tako nam. Awampay doktor. Wano nurse anang asikaso ko ni Santa Maria nga inana. Hello, doktora. Nakaawag kayo, Mike. Masapol, akasaw kayo may papan ka ni Lester, sir. Imay diti ospital, adiyo ka no ammo. Ada di ta ospital, doktor? Wan, sir. Ado ti may sayangkat a laboratory test. Kasapulan ti permayo. Sakbay ang mairugi ti umuna a session ti kemo. Umayak adalgos di ta, doktor. Uray saan kayo unay nga agapura, sir? Ta saan analpas amin a proseso ti laboratory test na? Oh, agyaman akiti impormasyon nga inted mo, doktora. Bye.
Apay amatartaranta ka. Ada samot kinasaom iti cellphone mo. Ni doktora, inyawag na. Nga ka nun ni Lester iti ospital. Kaawatan nga impanti caregiver na. Serious ka din, Lolo? Ang mga nawan po ng impanti caregiver, isaan na idanon na iti ospital. Oh, dita kayon. Tama pa na iti ospital. Oh, ang mga no critical, Lola. Ang mga no saan na madanon ni Lolo. Anya ti kayat mo asawen iti saan amadanon. Ialis da iti sabali nga ospital. Ang mga no nalipatan ng timangas, ti kayat ko asawan. Saan mo't siguro? Nagkintayag iti imbagam. Nabit pa yan nakitak. Ngayon serrek na dya caregiver ti panglabar na. Tanabara ka no. Ngamita. Ang mga no nalamiisan. Imbag na nakaumay kayo, sir. Medyo nakapsot nga minti pasyente, kan medyo adagurigor na. Saan may nga amo nga imayda dito'y, doktora? Marigatan siguro. Isu nga imayda iti caregiver na. Mayat matket di ti resulta, dagiti laboratory test na. Orayan tayo laang ama imbagan ti gurigor na. Kan papigsaan tayo pa'y, sakbay ama isayang katikemo, sir. Kunaklakit din no critical. Isu nga'y manugot nga pa-hospital. May remedyo tayo, sir. Kasla, binaybayan na ngamin ti bagina. Naawanan nga min iti namnama. Idinaamuan na ti kasasad na. Negatibo ti panagpampanunot na. Rumbang akabayatan nga umang-angas ti tao, adalata namnama, sir. Kan maminsan, iti tao, di na kaya ti agpakita iti doktor. Bayat akabaulan na pa iti sakit amarikrik nana. Wan nga rod, doktora. Kat sa laag pa doktor, inton talaga adinan kabaulan. Ngam, kimmarkaro mat gayaman ti marikrik nana. Wan nga rod, doktor. Kasta ti bagbagami ka ni Lester. Mangan kan, sir. Aros kaldotin sa ganak akanin nyo itabigat. Mayat nga taday ta kanyak. Dayta ti in-recommenda ti dietitian mo, sir. Adamot karni ti manok alaok na dayta. Katsika. Apa adi kam mangan. Di nakpagdanagan, sir. Sumrak amin ataraon kanya. Puwera laang no nabangsit. Sika talaga. Orayan niya nga oras, manganak. Ta sa anak mat kang tumtumar iti agas. Napigsa daytoy a tao, sir. Ay, pumigsa ak tulaan. Makitam. Karitan ka, sir. No pumigsa ka, agduelo ta. Saan kayo kadi amapan iti ospital, madam? Sa anak a doktor. Ti doktor ti makatulong iti masakit. Mapanak iti ayan ti negosyo. Dapat patag tinegosyo na kam ti apo ko na. Anya ti imbagam. Saan ko anangag? Ay, tikunak, imbag pa'y ni Trixie. Taimpan na ni Sir Lester iti ospital, madam. Anya ngay ngarod ti gungguna na amatangtangdanan. No di na aramidan ti pagrebengan na. Bilibak matkan kwa na, tanakaanos iti kasjay kabayag. Gapo, tanangato ti sweldo na. Ngem no na baba, masiguradok api manaw mat akas kadagiti daduma. Nangagkutim bagam ka ni Lola. Apay, anya lang na ti pagbilibam iti dadya caregiver. Bilibak taisaw ti kabayagan anang asikasaw ka ni Sir Lester. Impan na pa iti ospital. Diyo ka di mapankitaan ti kasinsinyo, sir. Nambarak ko ma. Maakaran aktupay ti sakit ang iti adda iti ospital. Dakpay kahit agsakitan niya. Nagkakas matanda ito yung tao. Awan duma na kanilula na. Awan bibiyang da iti masakit. Ay, anya ti kunam. Ah. Kas laki mo ti manok na tangiwat mo ngagtantanabotob. Anya ti bagam, Napan kayo kadimot iti ospital, Lola?
Naira na nga ado ti pakakomikomak ita. Sana bali tadamot ija ni Trixie. Sa bagay doktor ken nurse ti kasapulan ti pasyente. Saan kat ati mapanagbisita? Daytamot nga rod ti imbagak ken ni Aisa. Idi dinamag na numapanak kanu ija ospital. Manakibiyang mo't na di akatulong. Hanggang kasanungatan nga agpaiso ni Lester. At dangatan namnaman na. Amang ano awanan, Lola. Ah, Sika ano makalagip ka amapan mang bisita. Sir, umay danto kanon i-insert ti umuna a session ti kimom. Sapay ko ma. Tamayat itibagik ti agas. Ang kasanon no saan? Ikararag tayo sir. Kan dinamag ko no kasano kabayag ti agas nga umunag iti bagim. 20 to 30 minutes kano kuna ti doktor. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ta serya tayo itaalawas ang napauluan. Caregiver. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas nalukoy ni Trixie ni Lester nga agpa-ospital. Napanda nga rod iti ospital adida impakada kada klaro kan Lucia. Inyawag mat ni doktora kan ni Claro, di kaadda ni Lester iti ospital. Napan mat adagos ni Claro iti ospital. Iti mat ayanda Lester kan Trixie. Adda imbaga ni Trixie kan ni Lester. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Caregiver. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Sapay ko ma. Tamayat itibagik ti agas. Kasano no saan? Ikararag tayo sir. Kan dinamag ko no kasano kabayag ti agas nga umunag iti bagim. 20 to 30 minutes kano ko na ti doktor. Diyos ko. Sapay ko ma. Tamayat ti resulta na kanyak dahi take mo. No addaman tao ang maikontrakan ko na ti agas. Manmano sir. Awan ti kasi ti padasan. Tapno maimbagan kayo. Kasanon. Nujay ko na maman-mano. Kat may sa akin jay. Ha? Apay? Mabuton ka, sir? Kasla asino ka nakaung-ungat idadda kay di balayo. Itatama isayang ka ti panakaagas mo? Kabutang mo? Anya nga tatipang pahalas ko kanit Trixie. At dapat kami iti ospital. Bambantayan na di inutil. Naang, agsasaw ka matamay-may sa Sir Larry. Ha? Pirdi sa mataulom. Adda ka dita? Nangag mo, timbaga? Anya ka di dyan bagam, sir. Ulitin nyo man. Apay ko mga ulitak nga Para kanyak lang na dyan imay kakit din. Ingkay dyan. Ay, saan ka day? Ano agsasao ti tao amay may sana kat ada di prinsyana, sir? Di mo man disturbon ti panagpampanunot ko. Tada sol barak. Sulbaran. Ibagam tatulungan kayo amang sulbar, sir. Siyak lang ti makasulbar. Panawan nakit di ditoy. Di nakdisturbon. Sige, panaw. Bantayan nyo ni Lester. Ipakaamuyo amin kanyak amarikrik na kabayatan ti kemo na. Matungpal, doktora. Ada ka di posibilidad asaan anasaya at ipagbanagan na? Adda ngamin dagiti tao a sensitive launay ti bagida iti agas. Ditay amono kasta ni Lester. Ha? Kasta ka di, Dok? Sige, kaduak ti nurse, aging gaamalpas ti kimo na. Saan nyo apampanawan tapno maibagayo adagos kanyak? Noan niya ti ibagana, amarikrik na. Uwan, doktora.
Apay kaslan duha ti panagkita ka. Kaslan duha mat ti nurse. Kan duha ti Trixie ang makita ka. Mabit lang nga ron, sir. Tayo nakibaga ka ni doktor. Di ta ka pay laang. Saan ka bumang bangon? Imbag lakit din. Tanaanos ni Trixie a caregiver ko. Apay nga medyo mawalawak. Madinsamot itibagik ti agas. Saan kumadyos ko? Kasyan na kuma. Kumusta ni Lester? Apay a pinanawam? Kunana nga min akasla agdwa ti makita na, Dok. Sige, tama pa nakijayan na. Ngam awan pagdanagam. Inino tong agsubli iti normal ti panagkita na kadag iti sumaruno akemo na. Talaga ka di akas di ti makimo, Dok? May salaang kadag iti side effects day jay. Ngam saan nga iti amin a tao ang makemo? Kastagayam. O sige, umunak nga rudan iti ayan na, Dok. Ang mga noda masapul na. O sige, ta sumaruno ak matlanggan ka. Ang nakamat dito yung koridor. Kumusta kayo dito ospital? Kalkalpas ti kimo, sir. Agin ina na ni Sir Lester. Inawagak laang ni Nanang, tawan signal iji uneg. Mangmangan kadimat laeng ni Lester? Uwan mat, sir. Ngam, idi madamatiki mo na, ibaga na akas la agdwa ti panagkita na. Ngam, kunamot ti doktor, nga agsublin tumatlaan kano iti dati. Sapay ko ma, tadanam na maamay bagan, babaen ti chemotherapy. Day tamot ikarkararag ko, sir. Agyaman akit ti panang kumbinsim kan kwa nang agpa-hospital, iha. Maasya na kamin kankwana, ta desperado la unay, sir. Agpupudot akanayon. Ikat katawak laang, makas di nga agpungpungtot. Huwag nga ron. Si Moko pa yan ni Lucia amang ibagbaga, amapanda iti ospital. Kumusta ti Marik na kalpasan ti kemo? Kaslan nabanugak lang, lolo. Kunamot ni doktora. Agagangay ka no, iti makemo. Agpaimbag ka nga ron apok, ha? Awalan ti kadkadwa ki opisina. Apay adiyo ay aban ni Larry. Tapno makasursuro, lolo. Narigat nga isursuro na dya tao. Kulnet. Sabali, tiyara aramitin na. Sadot mo't ngamin na nag-adal. Baka pa-stress. May imbaganak ko mga rudan, lolo. Tapno may kayo tulungan. Tulungam ti bagim, apok. Adamot lang kan kalay ta. Tapno agimbag ka. Kasta nga ron ti bagbaga ni Trixie, lolo. Mangiluto kay tinaimas ataraon, tain kabalunan da Lester ken Trixie. Matungpal, sir. Ay, kumusta ka din ni Sir Lester, sir? Nalpasen ti umuna a session ti chemotherapy. Kasta ka di, sir. Damag ko nga agkalbukan o ti makimo, sir. Pudno ka di? Well, luwada man saan nga agkalbo kat manmanulayan. Agnanayon ka din akalbo, sir? Saan mo agtubon tumatlaeng. Ay, kasta gayam. Kunaklakit din no agnanayon akalbo. Agtubo magayam. Nagbanglon na tayo luto. Anya ka din dita? Ibalon ka kada Sir Lester kan Trixie da ito, sir. Anya? Ibalon mo amin na tayo luto? Isumat tibilin ni sir. Hapay pa lang kami na balunam. Kat saan mo't lang ang makapangan ni Lester? Nadya mo lang caregiver kimangmangan. In kayo ibagad ay taken ni sir. Isumat tibilin na. Kaya't mo ka day ta ibagak day taken kwa na, sir. Di ka kararamil. Ang mga pagawidan ka di na oras. Apay kumapagawidan dak, sir.
Da kayo ka din ti mga ramid ka dagiti trabaho? Tilokon. Apay, anya katulong? Uy, usarang mamatautak musika. Nagmayat meten ti kwartuyo diti ospital. Adda TV kan sofa. Private room ngamin manang. No di tawad, awan. Adu pa'y akama ti agiin na si Dag. Nakaturog mat ni sir. Di nakakadiririyawan ditoy. Saan mat manang? Di pa nagriryaw na idi balayda kat bunga ti kinadesperado na. Kas tagayam ti kunada a desperado a tao. Tila iramraman na bugbugkawan. Pati siya kat binugbugkawan na. Kung nangaroda ni Sir Claro, awatan tayo ti kasasaad ti masakit a tao. At na nga tabirtod mo, ta pinagbalbaliw mo ang naming pinsan ni sir. Unay kat na birtudan manang. Awan ti birtud ko. Hello, anak ko. Adda kayo kadipay dita ospital. Wanang, ano sa nyo pa'y basit no saan na ka makauawid Saan ko ngamin ang mabali na panawan ni Sir Lester? Kumustaan kayo laeng mata, anak ko. Kasano ay mat day Taiwan mo. Barang sumaya at nang. Nulakat mayat iti bagina ti agas, nalabit ang maimbaganan. Mabalin mat gayam ang maimbagan ti kasta sakit. Kunaklakit din nusahan. Mabalin ang maimbagan nang. Nusurutan na lakit ti amin nga ibaga ti doktor. Kasta ka de. Ala, sige pa yung arudan ako, tagin anaka. Bye. Saan kay ka di pa anak pa ni hospital, Lola? Anyat gungguna na nga je masuswelduan a caregiver. Maulawak ang makaangot ka dagiti agas ija ospital. Pati ti katulong kat imbaon ni Lolo anapan namalon. Apay anapan pay lang ijay dayjay nga Aiza. Dua dakit din ijay ayan ni Lester. Huwag nga rod Napanla ko magimatang na di at Trixie di restaurant na. At damot asida ga restaurant ijay. Mas daawak mo't iti dayjay a klaro. Makapasuron. Apay nga imbaon mo payla ni Aiza iti ayan da Trixie. Anyat gungguna na adakkel ti sweldo dayjay a Trixie. Mas daawak ka. Apay nga adayo tiriknam iti pudno nga apo ko ta. Idin to ta asidag ka iti peke nga apo ko. Anya ti kayat mo asawen iti peke nga apo ko. Saan ko mga ibaga na ito'y? Tamok ti madi nga ugalim nga mapilit anak. Mati kawak iti ibagbagam klaro. Lawlawagam kuma. Idinagyan ti anak ta akadwa na ti asawa na ijay Cebu. At dadi ta ammo ang napasama kijay. Anya dayta ang napasamak. Kunada ang naganak da. Ngam adda nakitak iti papeles da iti agasawa. Idinagidanda ang aksidente. Anya dayjay a papeles. Kita man, klaro. Imbag ta simmangpet kan si kaakatulong. Ingkagluto ta mabisin akon. Ay, sir, mapanakon. Inununamkit din dagi awan serbin at tao. Ngam ti tao nga dadi ti balay. Awan sirbina. Apay nga awan sirbina ako na ayo, sir. Awan ka di ti sirbi ti kasinsinyaw. Ada ka di pa serbe ti may nga inutel. Masigurado kada di Trixie ti mangan iti imbalon mo. Ta saan mo't ang makapangan ni Lester. Mangan kayon, sir. Naimas to imbalo ni Manang Aiza. Imay gayam ni Manang Aiza. Anya ka di day tayong balon na. Basta, naimas daytoy, sir. Imay itay nakaturog ka. Sige, mangan kan. Tadji pa nagtumar mo pa iti agas. Madamdama, umayton iyag ti nurse ti agas mo. Aggidan ta nga rodan na mangan. May mayat, no adda ka dua mangan. O sige,
Ngam ikarim akaadwam ti kanam tapno mga anak mo. Anya, pinaduan tayo ti kanan. Wan. Basta, kanam amin nga ikabil ko iti plato kan malukong mo. Di naksauran. Amangan mat no kargaam, ti saan amalayaw ti kabalyo. Anday ti kunkunak a papeles. Basam, tapno maamuam tinabayagan a palimad ng iti-agasawa. Adoption paper na ito eh. Kaya't asawan nga ampon laeng ni Larry. Sana pudpudno nga apo ko ta. E dinaluktalak na ita. Saan ko nga imbagбагаkin ka? Takasimat ni Larry ta ubing dapay ide. Jakla impagarop. Isu idi ti adda nga inasasikasok tamasaksakit idi. Angam ita, tanimot Lester apudpudno nga apo ko tati agsaksakit. Jak man lain kan kano. Agbali mo't siguro ti soron mo ka ni Lester. Iso, ti pudpudno nga apo ko ta. Ngam siyak, impatag kulata ni Larry, taawan basol na iti pasamak. Anya, tinaramid ko. Kaasimat ni Lester nga apo ko. Ada na panan ni Aiza. Iso asikaman ti ibaon ko amang gatang kadagiti inlistak. Anya ka rin na kita, Lola. Kita day ta inlistak. Amumot siguro ti panggatangam kadagita. Agduduma mo't anat-nateng kan protas na iti nakalista. Juan, ingkan taikan ka iti igatang mo. Saan kan nga agreklamo? Apuraem tadapay papanak. Ang adda papanak ita, Lola. Urayan yon ani Aiza. Taison ti baon nyo. Italaeng nga ibaon ka, Larry. Kayat mo ka di tadikan ik-ikan iti kwartam. Awan lang arod ti trabahom ngam sadot kapai. Anya ka di ti birbirukan niyo, sir. Luklukatan niyo mat dagiti cabinet. Kanti ref. Ayan nagiti prutas a ginatang ku itay bigat. Awan damatan. Ay, dagijay ka din na loom amangga, lansunes, kada apple, sir. Tapi nga naganang pailang. Basta prutas. Ayan dan. Alangan na kinan mo amin nagijay. Kat nagadaw. Saan nga ta? Nga isudya impan ni Madam Ija Hospital? Anya. Impanda iti ospital di nagadaw. Siya ka pa iti pinaggatang na. Sikat ipinaggatang na kadagijay. Di ka man nagkatawa dita. Napanamngamin itay. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, tituloy ta seryeta yu ita alawas ang napauluan. Caregiver, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, imbaw ni nanalo siya ni Larry agumatang iti prutas. Saan nga mo ni Larry, nga ipanggayam ni nanalo siya dagiti prutas, iti ospital. Kat idi sapulan ni Larry dagiti prutas, mas daw daytoy, tawan maten. Papagayam, denggan tituloy ti seryeta yu ita alawas ang napauluan. Caregiver, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Anya, impanda iti ospital di nagado a prutas. Siya ka pa iti pinaggatang na. Anya? Sikat ipinaggatang na kadagijay? Di ka man nagkatawa dita. Napanamngamin itay. Adamat impagatang na kanyak, sir.
Impan na mat iti ospital. Anyak naknakan ita ni Lola. Apay anapan mo't lang iti ospital. At, sakpay ti pinagkatang nakadakit yung impan na. Oh, apay anay ko lang kayo, sir. Ada ka di parikaw. Ay, di naman pagdamdamagan, tamastursuro na. Kumusta ka, apok? Nalpas ka numatan ti umuna a session ti chemotherapy anay sayang katkan ka. Imay kayo mat, Lola. Nasayat mat ti marikriknak. Lola, sorry. Iti saan ko analapdan apan ang ririyaw kada kayo idi. Lipa temunday jay, apok. Oh, sorry mat no kinagura ka. Nakurang ak iti pan nakaawat iti kasasaad mo. Saan ka dihin amad maditirik nam, apok? Saan mat, Lola? Ay, no idi payla ko mga imanugutak, iti imbaga ni doktor ang agpakemo ak. Nalabit, saan akim maro kumati kasasaad ko? Si kantumot ngamin, apok. Takrot ka nga agpaagas. Napano ni madam? Adaman nadlaw ko, sir. Apay kasla imanos. Nadlaw mo kadimat. Adu pa'y tinyag na prutas. Wan nga rod, ado pa'y tiinyag na pagsukatan. Puro barupay. Sigod ka di alupot mo dagitoy, sir? Kasla saan samot? Baro na kita. Itala nga ron nga inggatangan nak ni Lola. Ngam adanadlaw ko, sir. Kasla nasingad ka ni Sir Larry ni madam. Idi nga minubing kami. Kanayon nga agsakit ni Larry. Isuak kanayon ti ayan ti atensyon ni Lola. Tanusan nga agurigor. Aguyak. Isumat lagayam, sir? Apeng impan nyo amin aginatang ko aprutas iti ospital, Lola. Di kay penangibate. Adda ka di reklamom? Idisi ka iditi ka na yun nga agsakit. Inted kumat amin ang masapsapul mo. Lola, Iso arumbeng nga ipaay kumatken kuwa na ti pagrebengak akas lola na. itaman payakas to'y ni Lola. Anya nga tatinaknakan na. Masapul man ang ti laboratory test. Tapno makita tayo, no ada nagbaliwan nagiti resulta. Ita ka din, Dok? 1. Ada umay ditoy ang mangala kadagiti kasapulan ang maala kan ni Lester. Kas kumaiti dara kan dadumapay. Wan, Dok. Nakasagana mata ka na yun ni Sir Lester. Maamuan tayo ita no epektibo tinaisayangkat kan ni Lester. Kasano na awan nagbaliwan na, Dok? Kaya ta sa wanday ta asaan na akabagayan ti agas. Kapilitan asukatan. Ay, kastagayam, Dok. Sapay ko mga rod, tamayat kan kwa na tinaisayangkat nga agas. Hello, Doktora. Nakaawag kayo man. Maragsakan nak amang ipadamag. Amaya ti resulta tinao di a laboratory test ni Lester, sir. Agyaman ak una iti Diyos. Ken kastamot ken ka, Doktora. Husto tay ko na kakabayatan nga umang-angas ti tao. Saan tayo ang maawanan itinamnama? Nila ngamin Lester tinaawanan ini itinamnama, Doktora. Imbag ta nakumbinsir yung matlaang nga agpaagas, sir. Nakkel unay ayamanag iti caregiver na, Doktora. Tsaka mo, no, kasano ang nakumbinser na ni Lester? Amangan mat no ada sa bali ang makagapo, iso nga imanugot matlaang ni Lester. Naitatisan ko nga amo, Doktora. Umayak man ita dita, Doktora. Sige, bye. Lola, awanan ti kwartak. Ikanak man tada papanan mi karag ti barkadak. Saan na para barkada ti pagbambanugak a kwarta? Ingkakit di agbirok iti trabahom.
Anya ko bagay ti sir kakatrabaho kat sa anak mo't anak katurpos iti kurso. Apay ngamin asim mardeng ka idi. Di mo ingaed tinagadal. Imbag ni Lester, tanakaturpos. Di namot la maaramat, ta inutilun. Saan nga inutil ni Lester? At dala ang sakit na. Isungarod nga da ija ospital. Hanggang saan na maagasang tayo dyan, Lola. Maagasan ko na ti doktor. Adula ang aproseso ti maisayang kat. Nga maagasan ni Lester nga apo. Kunam asaan ka amapan ita ija opisinam. Apay nga ron anak karubwat ka, klaro. Mapanak iti ospital. Mayat kano, ti resulta ti lab test kunat ni doktora. Awagak man nga ron jay taltalkak iti negosyo. Ta isupay lati makaammo ijay. Apay, papanam. Kumuyog akmatkan ka. Mapantay ija ospital nga ayan ni Lester. Imbag man ta naglimpyo mo't lang ti utak mo. Sigud mat alimpyo. Nakulaapan la siguro. Mabalin ka di akabayatan ti kaadayo dito ospital? Inakbasit igatangan ni nanang ko iti agas na, sir? Nabayagan kayo ngagpaiso dito ospital. Saan ka pa'y gaya managawawid? Saan ko mat ngamin ang mabalin na panawan ni Sir Lester? At to'y ti sweldom. Inkaigatangan ni nanang mo ako na. Agyaman ako na, sir. Agsubli ak tumatlang inton malam. Oray saan ka unay nga agapura nga agsubli. Ta saanak mata sumrek ija opisina kita. Agyaman ak manan, sir. Sige, panawan kayo nga rudan dito eh. Kuna ni lolo asaan na sumrek kita. Apay nga awan dito eh. Nagkuyog da ka ni madam anapan iti ospital. Apay ka day? Nagkuyog da ko na. Imposible. Apay ko mga imposible, sir. Dakas ka day? Kat apo ko damat, di mapanda pinasyar? Tiyamok nga min kat sana kayat ni Lola ti Mariawan. Iso adi na kayat ti mapan iti ospital. Napanmat idi na minsan? Ada pa'y prutas nga inted. Nasaan ka day, sir? Apay nga rod nga grungiit ka ngay. Panawan ka malangan. Ay, pumanaw kayo, sir. Papanan nyo ka day? Di ta kwarto ka hadang nga. Imbag taada kayo adwa diti ospital, sir, madam. Nasaum ka no. Amayat ti resulta ti laboratory test ti apo ko mi, Dok. Pudno dayta, madam. Kaawatan ano itultuloy tayo tinarugyan a proseso ana isayangkat, mayatton ti amin. Maagasan matgayam ti apo kok. Pagyamanan mi unay dayta iti Diyos. Kan agyaman kami matan kan ka, doktora. Imbag ta nakaawit kamutla ang anak ko. Kasano nga iti aywan mo? At danamnama ang maagasan nang. Naisayang katan ti chemotherapy na. At daka di pa'y iti ospital. Kasano nga ron ang nakaawid ka? At da iti dagiti agasawa a boss mi nang. Nagpakadaak ngam agsubliak matlaang inton malam. Nagbaliw ka di mo laang jay kunam a kinaunget na. Wanang. Naungat la idi gapu iti kasasaad na. Dakkelan tinagbaliwan na. Nasaya at mat nga ron nun agbaliw anak ko. Ang adaman madamag ko. Kasano no maimbagan ti aywan mo. Caregiver da kakadipay. Ha? Aywan anya. Kasano nga agpaiso no maimbaganan? Asino pa'y nga iti aywana? Kumusta kan apok? Nakasaomi ti doktor mo. Ket mayat ka nun ti resulta ti amin. At dagimin awaan tirik na, Lola. Sa anak unayin nga agulaw. Kan makaturog ako ni tinasayaat. Senyales at talaga nga agimbagkan, apok. Wan ka nung arod, Lola.
Isu na lang. Tanda ka no agas ang masapul a kanayon ko at tumaran. Sana bale. Gatangan tayo dayta nga agas. Kunaklakit din. Noon namnamak gapoy tirigat ko. Maulawak. Diyak pa yun makaturog. Kaslapay at damang manggag ko nga awang diyak maawatan. Gapo siguro. Tadi ka makaturog ako nam. Iso akas laad da awang amang manggag mo. Agsubliak manan ni ospital nang umayak to manan. Ay, uwan anak ko. Aganos ka taada ka nga ro trabaho. Sana bale, takanayo mo't nga umay dito iti kabsat ko. Amang kitkita kada kayo. Umay kalata no at dawayam. Tamaihiliwak mo't kang kaanak ko. Wenang, di ka agdanag. Tauray siyak, mailiwak mo't kada kayo. Imbaglakit din Tasaan akim markaro ti sakit ko kabayatan ti kaawan mo. Iso nga rod agat gatangag amin nga agas yo. Tapno masigod, nanang. Anta ka di mo't lang nagbaliwan ti kanayon nyo abisitahan ni hospital, Lola. Panagkunag kat awanan ti namnamara jay. Saan ka nga agsaw iti kasta iti apukok? Apay ko mga awan namnama na ako nam. Nagbayagan nga iti ospital. Di damot la pagawidinan. Pagawiden dan to inton maimbagan. Alangan a pagawiden dan no saan pa'y anasaya at ti kasasaad na. Isakit nan samot tanda dyan nga inutil. Anya ti iday-dayamudom mo. Ay, awan. Umanawak man langan. No amokla ko maasaan na pudno nga apuko ka, Lari. Si kalakit din tinangipapaayak iti panagdungok. Madlaw ang nagbaliw ti panakilangan ni Lola kanyak. Kasla dasuron na kanya kon. Apay nga ta. Anda ka di inaramid ko, adi na kinayat. Awan mo't amok. Mas dawak. Tapay nga masidagmutan tirik nanay ti dadya nga inutil. Nakitam ka rin tayo kartib si kakatulong. Ay, kutsilyo ti aramatak dito'y kusina, sir. Sana karteb. Saan ko adam damagan no niya ter aramatam? Ti ko na, no nakitam ti kartib. Ijay tokador, ijay salas ti pangkitaan nyo, sir. Hinkabil mo ka di, Ijay. Saan nga ijay? Iti istante, sir. Inakman kitaan, awan nga min itekan. Ijay ti ayan ti kartib nga amawk, sir. Apay, di ka makaid na. Anya ti pakariribukam. Inted ko kadikan ka jay adoption paper. Saan ka di nga inted konken ka? Apay adamagam no inted mo kanyak. Jakmeten malagip tinangikabilak. Inuwaram samad. Kasanon no makita ni Larry. Makita na nga ta. Adda ka di ijay balay, idi imay ta. Tsaka mo, no da ijabalay, wano rimwaran. Anya nga ta ti epekto na kenkwana. No makita na day jay nga adoption paper. Imbag, no saan ang negatibo ti epekto na. Andaman nga tan romswa parikot, no kaskasanaw. Si Kantomat, nagararamit kay ti sakit ti ulo. Umuna aksa, tain nakitaan. Amangan no naibatik ijay salas. Ayan nga tadya kartib. Kita pan amin karag iti tokador kan istante. Nih, nya dito. Pasak man. Certificate of Adoption. Larry Viernes. Ited mo kanyak dayta a papel. Saan mo apakibiyangan dayta?
Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas a napauluan. Caregiver. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga stasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti masakbayan. Kat ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryetayo ita alawas a napauluan. Caregiver. Dito'y drama tayo. Ti masakbayan. Ano naman yung papel? Masaak man. Certificate of Adoption. Name of child. Larry Viernes. Ited mo kanyak dayta a papel. Saan mo apakibyangan dayta? Nabasa kong tinakasurat iti papel, Lola. Ampunak matgayam. Apay adiyo imbagbaga. Nabitla ang anakitak daytoy a papel. Induldulin ni Claro. Tsakla yung pag-arok. Saan nakapudpud no a Viernes? Ngam saan da kamot nga indumduma. Pudno aka pamilya at dinangibilangan mikan ka. Iso akas ta ka kumamot kada kami. Mapanak pa iti kwarto, Lola. Pimanawan. Nabasa nakit nga rod ti adoption paper. Sapay la kuma. Ta saan a negatibo ti ibunga na ken kuana. Pudno ka di tinangag ko asaritaan nyo kan ni Sir Larry, madam? Yan tangay nangag mo. Ilibak ko kadipay. Jakla impagarop, madam. Ti amok ket pudpudno nga anak ti anak yaw. Oray siyak. Day tamot ti amok. Idi pa'y gaya man nakita ni Claro dayta a papel. Ngam inlimod na kanya. Nasingpet ni Sir, madam. Di na siguro kaya't amadadaal tinapintas alangan-langan yaw. Iso nga inlimod na. Huwan. Ngam idi makita na. Amas ipatpatig ko ni Larry ngam ni Lester. Impakitanan. Anya nga ta itatiaramidan ni Sir Larry, madam. Dayta, ti saan ko nga ammo, Aisa. Maragsa ka nak. Tamanipod na isayang katkan katiki mo. Madlaw tinagbaliwan ti bagim. Limok magkansim marantakan, sir. Dahitoy, kat dakal nga utang ko anay bag anakam kan ka. Miss Trixie Santiago. Unay daytan, Mr. Lester Viernes. Pudno matimbagak. No saan ka nga imay balay. At daak pa'y lang siguro ijay nga agreriyaw. No kasta nga damakisaw kanyak. Takagurak no adamang ibaga kanyak nga agpaagasak. Malagip mo ka di pa idim barsak mo ti baso, kat naibal lang ti gatas mo. Wen, kat inananusam a pinunasan. Imbagampay, nga imbag tasan nga isbo. Kaya't kalaang a pagkatawaan idi, tanakaung-ungat kamot ngamin. Iso nga ulitak ti agyaman kan ka. Sir, papanawan dak ka din iji balayo, no maimbagan kan? Madlaw ko analiday ka unay, sir. Saan mo ko mapagladingitan tinadoktalam? Sino nga tadag itidadakal ko? Apeng impaampundak. Amangan no marigrigat da, sir. Isu nga impaampunda ka, takayat da anasaya ti masakbayam. Kasta nga ta.
Kas tama ti kaduan ang mapaspasamak. Uno saan? Disgrasyada ti ina. Isu nga impanda ije balay ampunan tapno di kaasi ti ubing. Daksang gasat. Tanatay dagiti nangampun kanyak iti aksidente. Imbilang da ka ma it akas pudpudno nga apu ko da, sir. Nasingpet da ken ka. Kasta ka kumamat ka dakwada, sir. Nalabit apod no ti imbaga ni Manang Aysa. Nga mga numaringrigat dagiti pudpud no adadakkel ko. May saat mat karon na maringrigat no bilang lang. Imbaglakit kin tanasingpet dalulo ken lola. Ngam siyak naglablabesak ken ura dagiti nararamid ko ken Lester. Sana nasayaat. Ket isupay ti pudpud no nga apo ko da. Nakita makadimot lang ti adoption paper. Wan. Idi nakadano nak diti balay. Nakitak nga igam ni Larry ti papeles. Inalak ang nabasanan. Kunakon ket. Imbag ano saan anang wala. Saan ba't? Nadlaw ko ang naglidahay ngam awanen maaramidak. Di kan tumat nagan anad. Saan ko ngayon rarda dya papeles no saan naga po iti aramid mo? Naamiris ko ti biddot ko. Idi inruar mo dayjay a papeles. Raumen ka, tanagtalinaad ti kinasaya at mukan ni Larry. Kat ikagumaak atuladen tinasaya at akababalin mo. Klaro. Agyaman nak, tanakapagpanunot kamatlangan. Kunak no iwalin mo kas apo ko ni Larry. Maisayang ka ti maudi, Kemo, Lester. Numayat to ti resulta ti laboratory, mabalin yun ti akawid. Follow-up check-up to langan ti sumaruno. Kasta ka di, doktora. Maimbaga na kon. Adamat laagas nga itat ko kan ka, kabayatan nga da ka ije balayo. Saan mo ko maaliwayan ti agtumar? Mabalin ko ka di ti agsubling agtrabaho, doktora. Basta saan ka nga agpuyat. Kan masapol atong palam ti ibaga ti dietitian mo akanam. Matungpal, doktora. Tungpalak amin abilin nyo. Saan ko nga imbaga ka ni Lolom ama discharge ka ita? Sorpresam latta idan ije balayo. Wan, doktora. Awagak langan ti driver mi. Taiso ti mangsukon kada kami. O sige, Lester. Hello, sir. Nakaawag kayo man? Manang, mangisagana ka man dita iti aduan na imas amakan? Umayto ka di alaan ni Trixie, sir? Basta mangisagana ka. Jay, umanay apara kada tayo amin, manang. Eh, ita ka din, sir? Biglaan mo't day ta panangibagayo, sir. Imbag ta nabiitak pa yan na kitchenda. Kasta ka di, manang. Madamdam ha, ada ni Trixie dita. Sige pa, manang. Bye. Aling arod, sir. Bye! Nagpaluto mo't ni Sir Lester iti ado kanu amakan, madam. Umayto kanu alaan ni Trixie. Oh, kasta ka di. Amangan no adasa nga ili na amapan ija ospital. Isu ti agpapakan iti sa nga ili na ket ospital dayjay. Ay, amumatan ni Lester. Ado ngamin, dagiti gagayem na. Sa bagay, man nakigayem mat ngamin ni Sir Lester. Gayem nan samot amin na kaupisinaan na. Ala, agluto ka nga rudan. Amangan numasapa nga umay ni Trixie. Ang aguray ka. Apay ako na nga umanay kanu kada tayo amin. Amangan no agpada ti bilang tayo, iti bilang ti nga ili na ija ospital. Kasta nga tangag paisaw.
Adamot nagungur alugan. Asino nga ta? Adda ka din na pa nagti-driver kat kasangsangpet? Oh, jak ngamin nakita itay ti garahe no adda tilugan ijay wenno awan. Awan mo't nang imbaw na kenkwana. Apay nga erwar na tilugan. Napananangay nga rod. Lola, Lolo, adda kamin. Adda kayon, apo? Ay arakupen ka man, Lester, apo. Ay, di mo pa'y imbagbaga nga agawid kagaya man. Naimbagan kan, paro. Ay na, agyaman tayo iti apo. Lolo, nakaluto ka din ni Manang Aysa. Mangantayon, tamabisina kon. Adda tayo amin dito kusina. Ngamapay nga awan ni Larry. Adda siguro ijay kwarto na, apok. Siyak man ti mapan mangayab ken kuan ha. Sorpresa ak ti kasinsin ko. Anya nga tatimakunan ni Larry no makita na ni Lester. Sigurado amas daaw. Di na namnamaan, animbagan gaya man ti kasinsin na. Manipod na amuan ni Larry tipod no a kinatao na. Saan una yan arimrimwar? Nangrik na siguro. Namnamaak nga agbaliw tirik na na. No ipakita tayo a kapamilya ti pangibilangan tayo kan kuana. Masino tagtok-tok-tok? Inakilakatan. Lester? Si kakading agpaiso? Wen, siyak da ito'y insan. Saan nga lalya? Ay nada kami namin idyo kusina. Ngam nadlaw mi nga awan ka. Umay ka, intay umangan. Naimbagan kan, insan? Agpaiso ka di makitkitak. Agpaiso, insan. Ala, umay ka, tayo umangan. Sige, umaya ko na insan. Kaya't kung alam dahil akong daway, gagyaman ka na kayo, lolo, lola. Oray di dak apo ko. Imbilang daklat ta, apod-pod nung apo ko yo. Kasanuan amuam ti palimod ni Lolo, insan? Amom ti palimod ko, Lester. Un Lolo, idi ngamin adda ipagpabirok yu kanyak apapeles. Idi ayan dagiti papeles yo. Nakita kon ti adoption paper. Kaya't mo asawan, amomon nga amponak. Di mala nagbaliw ti tratom kanyak, insan. Un insan, awan basol mo, taubing ka pa'y idi. Anya nga iti amom, kat ubing ka kat ngarod. Agyaman ako na kada kayo. Nagsisingpot kayo. Tuladag mati kinasingpot yo. Sir, inak kumapay pa Sharon ni nanang ko. Itulod kan, babaan itilugan ko. Ha? Ay, kababain mo't sir. Agmaneho kayo adin na oras? Anya ko ma, umayak mat ije balayo. Oray, umyantay jay, nulakit di palubusan ni nanang mo. Awan mo't ti extra arom apagturugam ije balay mi, sir. Kababain. At damat siguro datar, amabalin a pagturugan? Kaya't yu ti maturog iti datar, sir? Apay kit din asaan. Nang, ada kami. Kadwak ni Sir Lester. Naimbagan ka din ti boss mo, anak ko. Gapu iti anak yo, iso anak paagasak nana. Gapu iti anak ko. Anya ti kayat yu asawan, sir. Agayatak iti anak yo, nana. Ha? Palubusan da ko maamangaram iti anak yo. Maikari ka iti anak ko kan ka, kat marigrigat kami laang, sir. Di na ko maawagan iti sir, nana. Siyakit di at timang damag. No maikariak iti anak yo.
Ngamin, ada sakit ko. Saan ko ang mainakman dagita abambanag, sir? Adda kada kayo dayta. Kidawa ka. Adi na kumaawagan iti sir, nana. No adda pan nakabalin na. Kat anak, tiyawag yu kanyak. Apa yakas dito imbagang kaninanang ko, sir? Dakas ka di. Manipod imay ka dito'y balay. Nagayatakon kan ka. Ha? Apay nga rod anak kaungungat ka idi kanyak, sir? Agsipod, tadyak pa'y nakita dagiti nasaya at atalugading mo. Anya kumangay dagita at alugading ako nam, sir? Si kalakit din aya. Sir ka, sir. Sa anak mo ta maestro. Lester, kunamlatan. Naimbag nga rod, takayat dakpay nga agyan dito'y. Kat awan mo ten pumpunasak, awaris mo. Naimbagan ka mo ten, sir? Pakaragsakak ti kaadam. No di naksumbatan. Naliday ti lubong ko. Saanan akas itaan naragsak. No addaak itinenam. Saan yung kadi apawilan ni Sir Lester no agduyos ka ni Trixie, madam? Nulakat takayat dati tunggal maysa, awan dakas na aysa. Sa bagay, madam, no saan aga po ka ni Trixie, ang mga no adapay la dito'y aruman niya, wadi pa'y naimbagan ni Sir Lester. Day tamat ti ko na ni Claro. Iso asaan mi apawilan, no agin dayat daadwa. Naragsak ni Sir Lester manipod na imbagan. Kunana asumrek pa yan, ija opisina da ka ni Sir Claraw. Sumbatan nakmaten na Trixie. Anya ka di pa'y ti aramidak. Tapno maipanaknak ko ti panagayat ko kan ka. O sige, tapno di mo mat ko na. Sungbatan ka nga roden. Agyaman ako unay Trixie. Dua tamutlangan. Kat sikat ti agbalin a caregiver. Iti bangunan ta a pamilya. Masiguradong ka di asaan atubang da lolo kan lolam? Uray asino ti agdapdap pa. Awan makaipawil iti ayan ayat ta. Ibagakit di kadakwada ngagkalaysatan iti mabiit. Ha? Kalay sa adagos? Awan matla papanan na no di kasta, Trixie. Isong agkalaysatan. Kablawan kayo, Insan Lester, kan Trixie. Sapay ko mata manayon tiragsakyo atwa. Agyaman kami, Larry. Agyaman kami insan. Ay na, bagay mo ti bestman. Isuasi ka ti pinilik a bestman ko. Agyaman na kiti panang pilim kanyak. Ikaret, agbalinak ang nasimpot na kasinsin mo. Wen, insan. Awan tinasaya at amasakbayan ti tao. Numadi ti kapanunutan, kan aramid na. Ikaret, agbalinak mo't ang nasaya at akas kada kayo, Insan. Ditan papagayam, tinaggibusan, ti serye tayo itaalawas, anapauluan. Caregiver. Dito'y drama tayo, ti masakbayan ba? Nagparangan dagiti papagayam yu iti radyo akas kada, Mary Ann Nalika, Teresa Calay, Mary Jane Castro, Emily Calica, Virgie Paclay, Roger Ramirez, kanto'y pagayam yu, Joffer Anas Basit. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y na stasyon. Agyaman kami, iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apaset ti serye tayo itaalawas anapauluan.
dagiti singin. Dito'y drama tayo, di masakbayan. Nanang, kitkitaan yu man day taladawan. Mano ka diti taon mi, idi impampon yu ti kasingin ko. Diyak ko maimpampun ti kasingin mo, no sa anak amarigatan. Awanon day di amayo. Awan kadwak amang padakkel kada kayo adwa. Anya ka din tinagan na? Gerald tinagan ti kasingin mo anak ko. Sapay ko ma, taag kikita tayon tupay. Ayan na ka di ita. Inampun ti kasinsin ko anilani. Adada idi syudad. Ngam imalis da kano iji probinsya, anak ikamangan na. Sa dino a probinsya? Da itangarod ti jak amo anak ko. Nagdamdamagak, ngam awan met ti makaibaga. Naggapo ka ka di ije kopraan, Gerald, anak. Una nang, nabambanugak ita nagbunag iti kopra. Kunak ngamin nga agadal ka, tapno saan ka nga agbumpo iti kopra. Nagrigat ti agadal nanang. May ti agtrabaho, tada kwarta dagos. Kay kayat mo ka di ti agnanayon ang maibabaon. Uray awan ti adal, no nagagat ti tao, agbyag. Apay ngamin adi mo kayat ti agadal. High school lang tinalpas mo. Nangato day jayan nanang. High school ko naman. Ingka nga rod manganan ta ingka aginana. Nanganakon, pinakanak ni Verna. Saan ka di adakas ti aramidam? Pangnamnamaam ni Verna? Ngam saan ka mo't anapod no kankwana? Saan ko abasol, tarinabak ko lang nga inaram. Ngam sinong batan nakmeten. Nanang, apay adi naman laing baga kada kayo. No sa di no tinapananda. Tidamag ko kat ada dilubyo ang napasamak idi. Inyalis ida ti gobyerno iti agdodoma a lugar. Kat saan amay may sa tinangipan ang ti gobyerno kadakwada. Anya adilubyo? Bimtak ti bulkan anak. Gapo iti napuskol alahar. Inyalis ida ti gobyerno iti nagdodoma a lugar. Mano ka diti taon mi, idi nagsina kami. Talo. Marigata nakagumatang idi itigatas yo adwa. Imbaga nila ni atulungan nak. Idi kwan, nagpukaw damutan. Agkita kami pa'y nga ta iti kasingin ko, nanang. Tartarigagayak ti panagkikita tayon tumanon kuma, anak ko. Apay ka di analiday cover na anak ko. Saan ka di akagapgapo ni Gerald akaayan-ayat mo dito'y balay? Apay akas jay, mami. Ay ayatak ni Gerald. Ngam, kasla dinak ay ayatan. Pagkunaam adi na kaayayatan. Di pa'y makapagbayag dito'y balay. Umaylaang no pilitak, mami. Panagkunak kat saan anapudno kan ka, anak ko. Tinapudno ang lalaki. Kat kanayon ang mailiw iti ayayatan na. Daytang harot ti madlaw ko, mami. Kanayon ko ang kailiw. Ngam, isukat din aksamat kailiw. Madlaw kumatkit di, kat nagagat ang lalaki. Di takupraan ti kaaruba ti pagtrab-trabahuan na. Imbagak adito'y kupraan tayo ti pagtrabahuan na. Ngam di na kayat, mami. Amangan numabain, ta saan kayo mat nga agasawa. Imbag ta nakita ka dito'y kalsada. Kaano ka kadi nga umahidje balay? Nagkita tamatan dito eh. Saan ako na mapanidya balayo? Tadaramidak. Apay ka di akasta ka. Saan ka sama ta napudno kanya? Anya ka dito rin ba nga ramidak? Tapno makunam, anapudno akin ka. Kasla mapilpilitan ka ama pa ni Jebalay. Kababain mo ti kanayon ang mapanidya balayo. Nang runa, tagad-adal ka. Kailiw ka mat nga rod. Ang mga noibaga ni mamim, adisturbuak iti panagadal mo. Apay no agadal ka mat ngamin. Tapno ka na yun tang agkita ije pagadalan. Masadutak nga rod nga agadal. Samay sa, awan kwartami. Nagtrabaho ak, ada kwartak. Apa yan, friend? Bigbigat, naliday ka. Ningamin Gerald. Jack Marik na ti panagayat na.
Ladingitak nga ibagakan ka, akas tamot ti madlaw ko kan kuana. Saan anapudno kan ka? No, saan anapudno? Apay nga inaramnak. Kasta kano, dagiti daddo maalalaki. Padasen da ka lang nga arman. Tapno pa naknakanda nga amo dati agaram. Pinadpadas naklaang nga inaram? Kwagayam. Kapanunutak lang dayta, Adamot ay agayat adi nakailiw ti ay ayatan na. No apay mat nga iso ti inayat ko. No mabalin la ko mga isuro ti puso. Ay, no siyak ti kasta ti kaayan ayat na. I-break kon. Agtuloy ka diti kolehyo? Nagturpos tayo iti senior high, Roger? Numakapasak iti scholarship test. Agtuloyak. Ngam no saan? Sumardengak pa'y. Tagurnungak. Sigurado nga iti Manila ti pangituluyan biti panagadal mo. Gusto ak ka di? Numakapasak lakit di. Ibagak mat nga rod ka dagiti dadakkel ko. Nga ijayak mat Manila nga agadal. Tapno agkadwata. Adda ka no pa'y dormitoryo ti lalaki. Iti asidag ti pagadalan ni Jay. Sus! May mayat manen no adda dormitoryo. Tapno saan tan nga agbiro kiti boarding house. Nangina ka no ngamin ti boarding house iti Manila. Day tamat timbaga Jay nangawis kanyak. Ama ki exam para iti scholarship. Tinasayaat. Kumuyo kakkan kang agpa Manila. Tapno makita ta ti dormitoryo. Verna, padasan tamat ti maki-examen para iti scholarship. Tain tamat agadal iti Manila. Wensa, kayat ko mati makapan iti Manila. Uray siyak kayat ko mati makadanon ijay. Sumabaliak man iti saritaan. Kasano nga ta ti manglipat iti ay ayatan? Ay na, gayam. Masirib ka. Saan ka kumangagpang nga dunga? Ay, lipatan man pa'y ngamin basit ni Gerald. No nga ta si Katinaram na. Kinayat mo ka di? Ha? No saan mo akaayan-ayat? Mabalin siguro. Nataar ngamin na talaga. Ado ti malilaw kan kwa na. Siya kon ti numero 1. Sabagay. No siyak siguro ti inaram na. Amangan no sinong batak mat. Itikas di akababalin na. Ay, jak amon asaritaan no anya ti mapasama. Addaman gayam damagak nanang. Adda ka di pa kabigbigan nyo. Iti kun kunayo akasingin ko. Agkakaingas kayo launay, anak ko. Dandani saan amadlaw, no asino kada kayo ti Roger, wenno Gerald. Ha? Kasta ka di nanang? Ay na, ad-adakat nga rod ang magagaranak ang makakita iti kasingin ko. Oray siyakmat anak ko. Manun atawan, ajak nakita ti kasingin mo. Mailiwak una yan, ngam awan mo't mabalin ko. No sa dino nga tamot ita ti ayanda. Pati day takun kunayo akasinsinyo. Saan nga ta mailiw kada kayo? Isong arod. Ijay syudad ti ayan mi idi. Taagpadpada kami nga ada trabaho na ijay. Ay, anya ka di ti trabaho yu idi, nanang? Servidora kami iti restaurant. Nagsardengak, idi adda kayon. Balasang pa'y nga rod idi ni Antilani. Adan asawa na anak ko. Ngamjak amuno sa dino ti probinsya jay na asawa na. Taga Visayas sa kano. Ada ka matgayam dito yung agtrab-trabaho. Apay adi ka man ladim magas ijay balay. Naladawak itay. Saan ako na magas? Tama nga no, maisturbo kayo kini mamim. Oh, apay nga imay ka dito eh. Mapan ko kumakitaan ni mami dita ko praan mi. Nakita ka, iso adim magasak. Kasta ka di? Ingka nga rodan. Tama nga no, sapsapulan na ka ni mamim. Di ka di mailiw kanyak. Kanayon tamat nga kita Saan ka di? No saan asyak ti umasidagkan ka? Saan tangag kita? Kanayon nak ngamin ama kumikum iti trabaho.
Imay ka dito'y kupraan. Ngam kasla sa balit ni ayan ti panunot mo. Saan mo't, Mami? Adala jak kayat ka napasamak. Anya ti saan anasaya at anapasamak ako nam. Nagkita kami ka ni Gerald, Mami. Di kami pa'y nakapagsarita na laing. Ngam, inbound na kun nga umay dito eh. Amangan no si kalaang ti agay-ayat kan kwa na anak ko. Ikam iti space. Tapno amirisan na ti bagina. No ay ayaten na kamatwan no saan. Anya ti kayat ti asawan, Mami. Amangan no ti panagrik na na. Kat managim bubukod ka. Apay ko mama naging bubukod, Mami. At ikayat mo, kat ipaay na amin kan kang oras na. Amangan nukas na ti panagrik na na. Kayam, atay bagakan ka. Ngam di ka ko mamasaksaktan ha. Anya ka di Jay. Nakita ngamin nga adda kadwan ni Gerald a babae. Kasla, naasidagday ti tunggal maysa. Nakakitaam ka di ka dakwada. Ijay restaurant. Naragsak da amang mangan. Amangan no katrabahuan namat. Day ti jakam mo. Angam, apay ngay akas jay ti jarda. Iso nga saanan nga umay ija balay. Kuna ni Mami nga ikakanoy ti space. Ayaw naktimbaga ni Mamim. Rumbeng asaan asikati kanayon nga umasidag kan kuana. Bayam nga isumat ti umasidag. Congratulations kayam. Nakapasa ka iti scholarship test. Oh, kaano tangarod ama pa ni Manila? Masapol ang makapa-enroll ta. Agyaman nak iti panang kablaw mo, gayam. Mapantan to intun umay alawas. Naggasat kan? Tana ipasam ti scholarship test. Addan scholar akadwak. Addan mangisuro kanyak. Ha? Pinadas mo kumamat atin nakitais, bareng naigasatam. Sus, saan ko nga minanamnamaan bro? Naimbagkan ka ah. Tatalagaan na laing ka. Sa nabali, adda ka laki di amang isuro kanyak. Mabalinan. Ha? Sika talaga. Nalaing kamat, no ipasnak mo. Ngam saan mat? Tasabali ti ipaspasnak mo. Ha? Anyang iti paspasnak ko ako nam. Amomon, oray saan ko nga ibaga. Ay ayam iti silpon tin into na rin. Ha? Si kansan ti kalaingan dita. Gayam, bilibak iti kinalaing mo. Talaga nga scholar kan. Ay, syak, malas ko. Jack nakapasa. Naigasatak la siguro, Gayam. Umadanin ti pa nag-enroll. Ijay ka kadimat Manila nga agadal? Wana. Jack kayat ama isina iti mangisursuro kanyak. No saan ko nga amo. Agripaso tado ha. Jack ba't kayat nga ipasakar ti papel ko ken ka ah? Amangan no makita ti professor kat isupay ti pakaikatan ti scholarship ko. Kasano nga kat agdo matamat iti kurso. Di, saan ta nga agkaadalan? Ah? Aywan Gayam, agdo matay ti kurso. Ngem no agpada ta iti vacant time, di agkita talangan ijay library ti pagadalan. Imbag ta nakita ka dito'y kupraan. Mabalin ka di? Itulod na kami ka ni Devi ama pa ni Manila. Anya ti aramida mi di Manila. Ag-enroll kami ka ni Devi. Umay na kami kumaitulod ijay Pierre. Kaano ka diti ipapan nyo? Into no may alawas. At damot ni Divi akadwa makunom. Kayat mo asawan. Di nakmasango nga umay itulod. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serya tayo itaalawas ang napauluan. Dagiti singin, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez.
Computer Recording Technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itiingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, impaampon ni Ella ti may sakadagiti singin nga anak na, nga agnagan iti Gerald. Iti sabali a bangir, nakapasa akas scholar ni Roger, akasingin ni Gerald. Nakasagana daytoy amapan iti syudad ti Manila, tapno aginrol, akadwa na ti gayem na ani Jerome. Kabayatan na, nakapasamot ni Berna kas scholar, kayat na nga itulod daytoy ni Gerald iti Pierre, tamapan mat aginrol iti syudad. Papagayam, denggen ti tuloy ti serye tayo itaalawas ana pauluan. Dagiti singin. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kaano ka diti papanyo? Into no may alawas. Nga madamat ta ni Devi ako na makaduam. Kayat mo asawan. Di nak masango nga itulod. Adda ngamin importante a papanak. Anya ti klase makaayat-ayat. Adalang arudan papanak. Di nak pa'y itulod. Ditakan. Pimanawin. Nasakit tinagam na. Pasensya ka na, Verna. Ngam saan ka mat ngamin nga ay-ayatan. Napintas ka. Ngam saan ka atayp. Apay gayam. Apay akas ta tilangam. Anya ka di ti parikot. Kasuron ko launay day Gerald. Ikarigat ang alipatan. Dahil ti kasayaatan a desisyon mo, gayam. Idi pala ko mga inaramid mo, dayta, ah. Saan ka di arumbang nga itulod na kuma? Mas daawak mat iti dayjay a kaayan-ayat mo. Ay, kasano a nagbalin dayjay a kaayan-ayat mo? Inaram nakmat. Gaputa ay ayatag. Sinong batak mat? Panagkunak, kung kuna na lang ti panagaram na kan ka. Adda ayamot kasta a kaayan-ayat. Iyarig ko iti ice ti puso ng agayat. Awan pulos bara na. Bro, amom ka din dagiti na duma-duma pa sa ti Manila? Saan nga rod, bro? Agpada ta a probinsyano, amapan iti syudad ti Manila. Sana bali bro. Agdaigim ko ama pa. Agdiretso ta iti pagadalan. Iti asidag namat. Isu tayan ti dormitoryo. At damat restaurant iti asidag ti dormitoryo. Sana bale? No agbayag ta ijay. Amutan to ti pasikot-sikot ijay Manila. Amo talakit iti pagadalan ken dormitoryo. Saan ta na mapukaw? Kasano ko maamapukaw ta? Kat saan tamat amapan agpasyar? Kat kalpasan ti klase, dormitoryo adagos. Anya pa'y ngay, no di kasta. Inton amutan ton dagiti nagduduma pa sa ti Manila, intan tumat agpasyar, bro. Damag ko anapan kano ti kaayan-ayat mo ije Manila. Di mo ka diin tulod. Imbaga na nga itulod ko. Ngam, aday naramid ko nanang. May saak a babae. Masaktanak lakit di, no di nak itulod ti kaayan-ayat ko iti papanak. Diyak man mo. Ngam saan ko ako rusunada ni Verna. Apay nga rod nga inaram mo. Kaasimot di tao. Napintas mat ni Verna, nasingput pay. Diyak amo nanang. Agpaiso tay kunada. Asaan a maisuro ti puso nga agayat. Ngam dakkel akam mali ti inaramid mo. No saan mo akapkap na kanti may sa babae, saan mo nga arman? Kunak ano di naksungbatan. Di ka ka di maasikan kuanan, wag sakit tinakam na kan ka. Madi ti mang pasakit itinakam, ti pada a tao. Gayam, dandani tayo kanon iti syudad ti Manila. Ang apay analiday kalata. Nasakit tinakam ko iti inaramid ni Gerald. Pinagang-angawan na ti ayat ko. Saan arumbang apagladingitam dayta? Nasaysaya at kiti ah. Dayta pay laeng.
Naduktalam asaan anapudnukan ka. Makapungtutak iti naramid na. Ay nagayam, libatam laangan. Saksaktam laang tiriknam iti kastangar aramidam. Linuko na ti panagayat ko. Napudno akunay kan kuana. Libatamon ko nakmat. Tapno makamove on ka. No agkita kami pa'y. Tsak amo na niya ti aramidag kan kuana. Bye-bye amon ko nakmat. Anya nga rod ngay. Adda ditan. Nailawan kan anangayat kan kuana. At datan dito'y pagadalan. Ijay mo tayan ti dormitoryo. O kita mo, nakasurat ti dormitory. Un nga agpayso. Ay, sa pulan ta ti agdudumang nga opisina dito'y pagadalan. Tagin roll ta. Wen, kalpasan na. Inta agim tuo di ta dormitory ti lalaki. Bareng saan pa yan napuno Iti kasta. Saan ta maawanan iti pagdagusan? Ay, katuwa na, bro. Ay, bro. Kitaam ka diti pada ta akasangsangpat na. Madlaw a probinsyano. Pakko na amat a probinsyano. Kitaam ani. Adamat igam na ama pa. Ha? Ay, un nga agpayso. At damat gayam kadwata a probinsyano. Ay, imbaglakit din. Tabakan ti daytoy dua nagabay akatre dito'y dormitory. Un nga rod, bro. Nagasat ta. Naka-enroll ta. At dapay pagyanan ta dito'y dormitory. Bro, kita am tinakita ta itay a probinsyano. Umaymot siguro agkita iti bakanti a pakidagusan na. Piman mat tagmay maysa. Imbag ka data tanduatang agkuykuyog. Nulaket na saya at ti kababalin na. Gayemon ta. Tapno at damat kadkadwa na. Wen, bro. Pimpiman ti itsura na. Siguro, numay sakmat nga imay dito'y. Sigurado akas taakmat. No awan ka matakadwak nga imay dito'y Manila, bro. Saan ako na nagpatuloy? Ijaya kon probinsya anagadal. Hello, Mami. Nakaawag kayong mat. Nakadanon kayo ka din dita syudad ti Manila, anak ko. Kanandanon mi, Mami. Awagan pa ni Devi ti kasinsin na nga da dito'y Manila. Umay na kami sukunan dito'y Pierre. Kasta ka di, anak ko. Mala, agan-anad kayo dita, ha? Uray da kayo mat, Mami. Agan-anad kayo mat. Ay na, anak ko, saan asyak ti panunutom? Da kayo adita, ta saan nyo pa'y akabisado dita Manila? Saan kami ang mapukaw, Mami? Ijay laang pagadalan kan boarding house ti pagyanan mi. Alang nga rod, anak ko. Agan-anad kayo akanayo, na? Mangnamnama kayo, Mami. Sige nga, Rodan. Bye. Kastoy gayam ti babalay diti Manila. Saan akas ijay lugar tayo? Nga adayo ti Kaaruba. Naangot pa'y ti kanal. Imbag ano saan nga agsakit dagiti tao dito eh. Naira na lakit din adito ti ayan ti boarding house ti kasinsin ko. Squatters area kano dito eh. Umalis tanto ko man, no adda masarakan ta iti asidag ti pagadalat. Wen gayam. Makasapol tanto siguro no agbayag ta dito Manila. May mayat ko ma, no agawid laangan dagitoy nga squatters iti probinsyada. Wen may mayat ije probinsya apagyanan, ta presko ti angin. Saan akas dito'y anagangot ti malangab mo nga agtaod kadagiti kanal. Bro, may mayat sa numapanta dita pagadalan. Intabiro kan ti classroom ta. Mayat sang agpayso. Amon ta. Tapno saan tantong agbirbirok inton pa nagsisarak. Kalpasan na. Padasan tamot ti mapan dita restaurant. Iti asidig ti pagadalan. Sos. Di mo ko naan nga ijay ti panganan ta. Pangkitaan ta. No saan unay anangin na dagiti lako da amakan. Sige. Bareng no saan anangina. Ket ijay ta amangan. No badama ti eksamen tayo.
Sigurado laki diya saan ta masangot ti agluto. Ijay tanto namangan. Angam no nangina, ay. Ano santan ti agluto? Anyapay ngay bro. Masapol nga aginot ta. Taadayo ta kadagiti dadakkel ta. Uray ko maa, no baknang tayo. Ngam saan mat nga rod. Makapaikawa mo ti kastoy. Nagpamanilan ti anak ko. Agmay-maysa akon di ti balay. Kumusta nga tamot to ni Gerald, akasingin ni Roger? Mailiw akon kankwana. Diyos ko, sapay ko mataag kita kaming tumatlaang. Pangaasim apo, taitulok mo kuma, nga agkikita kaming tumatlaang iti masakbayan. Idilim mabasak ka nagapo iti tiyandaan. Nakitak nga adda kaduam ang babae. Asino ka di dayjay? Ni Melva dayjay nanang. Katrabahwak iti kupraan. Adda manan di pa nakakitak adwa kayo manan iti may sa restaurant. Adda ka di rumbang amaamwak. Isu ti kayat ko akat ako nainay nanang. Kat kasano ni Verna? Nag-break kayo ka din. Madlaw namat siguro asaan ko akayat. Napimpintas ka di ti panagkitam ka ni Melba ngam ni Verna. Para kanyak, napimpintas ni Verna, nasingpet pay. Saan kami siguro nga kagasat kini Verna nanang? May mayat no kasaum analaing ni Verna. Ag formal break kayo, sakbay nga isukat mo iti sa bali. Oh, nakasagana ka ka din? Mapantan iti pagadalan. Wana, intamat again roll. Kan pasyaran ta ti pagadalan. Tapno ammo ta ti sir-sir kantayin ton sirek. Imbagkan ka ta scholar ka. No apay mat adyak na ka pa sa iti examen. Inta nga rudan. Sapay medyo adayumat dito eh. Sige, naibaga ti kasinsin ko nga adda ka no nalaka apanganan iti asidag ti pagadalan. No saan ta makaluto iti balunan ta, mabalinta ka no ti mangan ijay. Wen inta nga rudan itay pa'y anak karubwat ta, ngam di ta pa'y lamapan. Nasawartan ti pagadalan. Nakita tamatan dagiti na duma-duma a classroom. Amutan ti papananta inton madanon ti sarat. Adupay mo ti kakadwatang agdadamo. Nang ngagkuti saritaan ti daduma itay. Imbag ka no, tay may damot kinita dagiti agbalin a classroom da. Mabisinak pa yan na nagsursur. Ay, oray siyak nga rod. Mabisinak mat. Ay, intamangan di ta asidag. Aguray ka. Nabati matiwalit ko ije doon. Siya akong titaya. Tasikan tumot inton sumaruno. Oh, ayos nga rod Ala, inta nga rodan. Tamabisinak una yan. Bro, makitam ka di dagiti dua babae a sumungad. Ha? Ay uwin bro. Ay sus. Nagpipintas da si ka. Nang runa dyan nakablo sa iti pink. Ay na, nagpintas. Anya nga tatinagan na. Bro, kimita dito'y. Apay anas daaw da nakakita kan ka bro. Kinusilapan nak iti nakatadtadam ti nakapink. Apay nga ta? Mas daawak man ngagpayso. Asit gak, tadamagak no apay. Sige bro. Ala, ingka nga rodan ta urayan ka dito eh. Kitaan na eh. Kusilapan na ka. Una payso. Mas daawak man iti dayta na pintas. Anya nga tatibasol ko kankwana. Adda dito'y dayta lalaki. Apay asan anak ikuyog ka data? Mas daawak nga rod. Kitaam, timakdar, kat umasidagan dito eh. Agbabawi no apay nga inasitgan na ta. Anya nga'y aramidam. Nasakit unay ti inaramid na kanyak.
Ipariknakkan ko na, no kasano kasakit ti inaramid na. Ay, gayam. Agtanang kalaang, Dayta, asidilkan. Miss, adda ka di basol ko kan ka? Tadamagang pailaan. At, ay! Anay ko. Nagtulit ka pailaan nga agin dadamag, Mr. Gerald Douglas? Ha? Saan a Gerald Douglas tinagan ko? Di mo na yun ang tibasol mo kanyak. Ulbod. Ha? Intan, Devi, panawan ta da ito nga ulbod. May kan. Ay, hindi nakiguyod ang gayam. Ay, agtanang ka. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serya tayo itaalawas ang napauluan. Dagiti singin, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.